Okay. Molweni, esibabe senditshilo into yokubana ndizabe senza i-reaction video. This is my first ever reaction video. Besides ii-samples eziyazincinci bendimane ndinika zona mostly niyazibona most. So yeah, I'll be doing a reaction video kuGxarha. uGxarha is an artist from Engobo, utyhala ngeVenek. Yeah, I'm not sure if I'm on a blender but yeah, all I know is that I'm a fan, knowing him from his previous tracks, of course. But this one, I think it's his latest, if I'm not mistaken. I'm sure. I'm not talking. And in music video, is actually doing great on YouTube. Maybe you should check it out, because now I'll be reacting on it. So Zabanaba pause, translating, pause, breaking down bars, pause. So for your own, if you're interested, you can actually go onto his music page, go YouTube, na Facebook corner uBherhi. So yeah, let's get some man. Kandiskhetela uba uBherhi, kandiskhetela uba uBherhi, kandinixoleleni mna ndiske ndavuka ifriji empty, ndaqoma amanyokisi ekile aphelele endleleni ekuseni. Kandiskhetela uba uBherhi, kandiskhetela uba uBherhi, kandinixoleleni mna ndiske ndavuka ifriji empty, ndaqoma amanyokisi ekile aphelele endleleni ekuseni. Kandiskhetela uba uBherhi, kandiskhetela uba uBherhi. So I'm not surprised, because it's who he is. I mean, okay, not yellow and has some history. I'm not sure but in terms of amakhalibhodi nisibeke emithandazweni ngokusho emva kwasoporo kumele igombe esandleni yazange sikhethe nsokolo sokuvuka uphangele ekuseni qabe sonke ibhotolo zosibona sihlele endleleni kuzoba ngcono kunayizolo. Khandiskhetela uba uBherhi. Semthatha apha ne? Kandiskhetela uba uBherhi, kandinixoleleni mna ndiske ndavuka ifriji empty, ndaqoma amanyokisi ekile aphelele endleleni ekuseni. Kandiskhetela uba uBherhi, kandiskhetela uba uBherhi, kandinixoleleni mna ndiske ndavuka ifriji empty, ndaqoma amanyokisi ekile aphelele endleleni ekuseni. Yeah, Semthatha. I can see the background right there, Mandela. I think it's Undawuna Glandao. I forgot the struggle. But I think it's Semthatha Manapa. Semthatha Manapa. Yeah. Well, yeah. Start up doing Menimano thembe somkala ngethemba umthalo uzodala kholi empty zotywala lisikise nithole sentana kodwa ngithumele ekhaya kutyiwe kufunda abantwana kodwa ngipompa amataya ndingcawula kulo matorhwana kobuhlungu phila lempilo ngiyayibona ifuture
balala sicuthe phones nebhesi code ikhwelo lityala shaya drugs nomncile ngorhatya sikwazi ulibala sikele shop simpahla ngoba sinamali yobhatala ekasi sinikwa amagama uBherhi libharabhara bathanda usenza ingethama bekutela ipondi izotshaya sikarele. That's the thing. Okay, the good, okay. Emondi, and ask me now. Emondi, they back at noon. Ne? About telling me, about telling me, episode. Lelifadala whatever kulisidala ukwena nilala ngenyama ekhaya siphuma ngorhala isibeke emithandazweni ngokuhlwa emva kwasobona imele igobe esandleni yazange sikhethe nsokolo uvuka uphangele ekuseni uqala isonke ibhotolo uzosibona sidele endleleni kuzoba ngcono kunayizona khandizikhethela uba nguBherhi khandizikhethela uba nguBherhi khandinixoleleni mna ndiske ndavuka ifriji empty ndaqomba manje yotyisiyeki ndaphelela endleleni ekuseni. So whoever directed the video, yeah, if he's an underground director, well, because like it's way man and the other like how many lyrics and then you compare to what you see, you can actually see the link between the two. But trust me, they fail it. Umameli ngoma ulindele ivideo uba inoba ivideo zamanje and the next thing xa kuphuma ivideo ayidibani but siyabukela sawudestin khandizikhethela uba nguBherhi khandizikhethela uba nguBherhi khandinixoleleni mna ndiske ndavuka ifriji empty ndaqomba manje yotyisiyeki ndaphelela endleleni ekuseni khandizikhethela uba nguBherhi khandizikhethela uba nguBherhi ndiske ndavuka ifriji empty ndiske ndavuka ifriji empty khandizikhethela uba nguBherhi khandizikhethela uba nguBherhi. So yeah, that was that. I think yeah. So that was City uBherhi. You know, like it takes a lot of talent for you to even think ngento enje. Not wonke umuntu uyakwazi ubhala ngento zathini ngento ubumila bunje man. Yeah, wonke umuntu maybe can be a good storyteller, emotional writer, but this is on another level.